Batuk yang tidak kunjung sembuh seringkali dianggap hal sepele. Banyak orang mengira ini hanyalah sisa flu, atau akibat kelelahan, atau masuk angin biasa. Karena batuk adalah sesuatu yang umum, hampir semua orang pernah mengalaminya. Dan seringkali batuk memang bisa sembuh dengan sendirinya. Namun masalahnya adalah ketika batuk itu tidak berhenti. Hari berganti minggu, minggu berganti bulan. Obat sudah diminum, ramuan sudah dicoba, tetapi batuk tetap datang dan pergi. Terutama saat malam hari, saat tubuh ingin beristirahat, saat napas terasa lebih berat, dan tenggorokan terasa gatal tanpa sebab yang jelas. Pada titik inilah kita perlu berhenti sejenak dan bertanya, apakah benar ini hanya flu biasa? Flu pada umumnya memiliki siklus yang jelas, dimulai dengan badan tidak enak, pilek, demam ringan, lalu batuk. Dan dalam waktu 5-10 hari, keluhan itu akan mereda. Batuk pun perlahan menghilang. Namun batuk yang menetap memiliki pola yang berbeda. Seringkali tidak disertai demam, tidak selalu pilek, dan muncul berulang tanpa pemicu yang jelas. Ada yang mengalami batuk kering terus-menerus, seperti ada yang menggelitik di tenggorokan. Ada pula yang berdahak, tetapi dahaknya sulit keluar, atau justru terus diproduksi. Sebagian orang merasakan dada terasa panas, sebagian lagi merasa sesak. Ada juga yang hanya batuk saat berbicara lama, atau saat udara dingin. Ini semua adalah tanda bahwa batuk tersebut bukan sekadar refleks sementara, melainkan sinyal adanya iritasi atau gangguan yang berlangsung lama. Dalam dunia kesehatan, batuk yang berlangsung lebih dari 3 minggu sering disebut batuk kronis, dan penyebabnya sangat beragam. Salah satu yang paling sering tidak disadari adalah asma tersembunyi. Pada kondisi ini, seseorang tidak selalu mengalami sesak berat, namun saluran napasnya sangat sensitif. Sedikit debu, sedikit udara dingin, atau kelelahan sudah cukup untuk memicu batuk. Ada pula batuk yang berasal dari asam lambung. Asam naik ke kerongkongan, terutama saat berbaring, dan uapnya mengiritasi tenggorokan. Tubuh merespons iritasi ini dengan batuk, bukan karena paru-paru bermasalah, tetapi karena tenggorokan terus terpapar asam. Alergi juga menjadi penyebab yang sering diremehkan. Debu rumah, bulu hewan, asap rokok, atau polusi udara. Paparan kecil yang terjadi setiap hari akan membuat saluran napas terus-menerus meradang dan batuk menjadi reaksi alami tubuh. Dalam kondisi seperti ini, memberi obat batuk semata seringkali tidak cukup, karena yang diatasi hanya refleks batuknya, bukan sumber iritasinya. Disinilah pendekatan ikhtiar alami menjadi relevan, bukan untuk menggantikan pengobatan medis, tetapi untuk membantu tubuh menenangkan peradangan, mengurangi iritasi, dan memperbaiki keseimbangan dari dalam. Sejak dahulu, para leluhur tidak memisahkan tubuh menjadi bagian-bagian terpisah. Paru-paru, tenggorokan, lambung, semuanya dipandang sebagai satu kesatuan. Maka pengobatannya pun bersifat menyeluruh, menggunakan daun, akar, dan rimpang yang bekerja secara lembut namun konsisten. Salah satu tanaman yang paling sering digunakan adalah daun sirih. Daun sirih dikenal memiliki sifat antibakteri dan anti radang alami. Ia membantu membersihkan lendir, mengurangi rasa perih di tenggorokan, dan memberikan sensasi hangat yang menenangkan. Untuk mengolahnya, ambil 3-5 lembar daun sirih segar. Pilih yang berwarna hijau tua, tidak berlubang, dan tidak layu. Cuci daun sirih hingga bersih. Gunakan air mengalir. Gosok perlahan untuk menghilangkan kotoran yang menempel. Masukkan ke dalam panci, tambahkan 2 gelas air bersih. Rebus dengan api kecil. Jangan terburu-buru. Biarkan air mendidih perlahan hingga tersisa sekitar 1 gelas. Matikan api, diamkan hingga hangat. Air rebusan ini diminum perlahan, tidak perlu sekaligus. Bisa dibagi 2 kali minum, pagi dan malam. Daun sirih bekerja dengan cara menenangkan permukaan tenggorokan, bukan mematikan batuk. Sehingga batuk akan berkurang secara bertahap. Untuk batuk kering yang disertai suara serak,
atau tenggorokan terasa kering dan gatal, daun saga sering menjadi pilihan utama. Daun saga memiliki sifat melembabkan dan menenangkan pita suara. Sangat cocok bagi yang sering berbicara atau batuk tanpa dahak. Ambil 5-7 lembar daun saga. Cuci bersih. Masukkan ke dalam gelas. Seduh dengan air panas. Tutup gelas. Biarkan selama 5-10 menit. Air rebusan ini digunakan untuk berkumur terlebih dahulu. Rasakan hangatnya di tenggorokan. Setelah itu, telan perlahan. Lakukan 1 hingga 2 kali sehari, terutama saat suara mulai terasa serak. Untuk batuk yang berkaitan dengan alergi atau asma ringan, daun legundi banyak dimanfaatkan dalam pengobatan tradisional. Daun ini membantu meredakan peradangan pada saluran nafas dan membantu melegakan pernafasan. Ambil 7 lembar daun legundi segar. Cuci bersih. Rebus dengan 2 gelas air. Gunakan api kecil. Biarkan hingga air tersisa 1 gelas. Saring dan minum hangat. Minuman ini sebaiknya dikonsumsi sore atau malam hari, karena efeknya membantu tubuh lebih rileks. Selain daun, rimpang dan akar juga memegang peran penting, terutama untuk batuk yang memburuk di malam hari. Jahe adalah salah satu yang paling sering digunakan. Jahe membantu menghangatkan tubuh, mengencerkan dahak, dan menenangkan refleks batuk. Ambil 1 ruas jahe segar, geprek hingga pecah. Masukkan ke dalam panci. Tambahkan 2 gelas air. Rebus selama 10 hingga 15 menit, hingga aroma jahe keluar. Setelah hangat, minum perlahan. Bisa ditambahkan madu murni secukupnya. Untuk batuk yang dipicu oleh asam lambung, kunyit sering dimanfaatkan sebagai penenang alami. Kunyit membantu mengurangi peradangan dan mendukung kesehatan lambung. Ambil 1 ruas kunyit segar, kupas dan cuci bersih. Parut hingga halus. Seduh dengan air hangat, saring, minum perlahan di pagi hari. Untuk batuk panas atau batuk yang disertai rasa tidak nyaman di dada, akar alang-alang digunakan sebagai penyejuk. Ambil 1 genggam akar alang-alang yang sudah dibersihkan, rebus dengan 3 gelas air, hingga tersisa 1,5 gelas. Minum hangat 1 kali sehari. Dalam praktik tradisional, ramuan sering dibuat secara kombinasi untuk menyeimbangkan panas dan dingin dalam tubuh. Misalnya dengan menggabungkan jahe, daun sirih, dan daun legundi. Ambil 1 ruas jahe, 2 lembar daun sirih, dan 3 lembar daun legundi. Rebus bersama 3 gelas air. Gunakan api kecil. Biarkan hingga tersisa 1 gelas. Ramuan ini diminum hangat sebelum tidur, membantu meredakan batuk malam, menghangatkan dada, dan membuat tidur lebih nyenyak. Namun perlu dipahami, herbal bukan obat instan. Ia bekerja perlahan dengan memperbaiki kondisi tubuh secara bertahap. Agar hasilnya optimal, pola hidup perlu diselaraskan. Hindari minuman dingin, kurangi gorengan, batasi gula, jangan langsung berbaring setelah makan, dan jaga dada tetap hangat di malam hari. Jika batuk disertai darah, sesak berat, demam berkepanjangan, atau penurunan berat badan tanpa sebab, maka pemeriksaan medis tetap diperlukan. Karena ikhtiar terbaik adalah yang seimbang, menggabungkan usaha alami dan pertolongan yang tepat. Batuk bukanlah musuh. Ia adalah pesan tubuh yang meminta kita untuk lebih peduli, lebih peka, dan lebih bijak dalam merawat diri. Dan seringkali, jawabannya telah lama disediakan oleh alam.